Çukurova Press Gazetesi'nden merhaba. Türk İş 4. Bölge Temsilcisi Sayın Edip Günler sorularımızı yanıtlıyor. Sayın Günler, ülke olarak sıkıntılı bir dönemden geçiyoruz. Aynı zamanda millet olarak da kenetlenmiş durumdayız. Yaşadığımız bu süreçle ve darbe girişimiyle ilgili olarak neler söylemek istersiniz? Şimdi biz öncelikle bir kere demokrasiye inanan, sendikal olarak demokrasiye inanan bir kişileriz. Biz darbenin her zaman için karşısındayız. Ancak bu darbe daha bambaşka bir darbe olduğu içimizde bizi Türkiye'yi bilhassa siyasileri 40 senedir kullanan, kendini iyi niyetli göstererek koca küsvetine bölünmüş, iyi niyetliyle Türkiye'yi bir kere maddi yönden, manevi yönden kendisi ve yandaşlarını güçlendirerek her odak noktalarına adamlar yerleştirerek yandaşlar mümkünü görüyorsunuz, orduda olsun, sağcıda olsun, milli eğitimde olsun, bütün odak noktalarına bu adam ben bir 40 senesiz 50 senedir adam yerleştirmiş. Ve en sonunda işte bu 30 Ağustos'ta askeri şuranın toplanmadan önce bir darbe girişine girişti. Allah'a çok şükür ki başarılı olamadı. Burada tabii yine kim ne derse desin, yani Cumhurbaşkanımızla Başkomutanımız çok yakın bunları temizlemeye çalışıyor, biliyorsunuz, temizleyemedi. Ve çok uyanık olmasından dolayı bu darbeyi önledi. İlk defa bizde biz çok darbe gördük, çok muhtıralar gördük. Bu darbe engellenmiş hakikaten Cumhurbaşkanımızın bilhassa yani başta bütün herkesin de katkısı var ama esas liderler söylüyor biliyorsun. Evet. Cumhurbaşkanımızın çok büyük etkisiyle yani millete sokağa çıkmayın deseydi aynı 12 Eylül gibi evimizde kümes gibi oturacaktık ve asker gelip istediğini yapacaktı. Nasıl millete yani lidere güvenerek, yoksa millete çıkamaz mı? Yani liderine güvenmek çok önemlidir. Sayın Cumhurbaşkanı'na göre bütün millet sokağa çıkarmasından dolayı evet 250 kadar belki daha da çıkacak bu haberler ama olsun Türkiye'miz çok büyük bir darbeden kurtarmıştır. Biz buradan tabii bu darbeyi yapan Fethullah denen videona bilmiyorum biraz daha koyar mısın? Ben mikrofonla bunu 6 gündür söylüyorum. Yani çakal sürüsünü temizlediğimiz için çok mutluyuz. Bilhassa Türk İş olarak biz 1 milyon küsur üyemizle ve aileleriyle birlikte 4 milyon kişiyle beraber bu darbelerin her zaman için karşısında olmuşuzdur yani. Evet. Ve olmaya da devam edeceğiz. Hem de böyle değil. Bizde çok sağduyu insanlarımız var. Demokrasisine sahip çıkan, bayrağına sahip çıkan, vatanına sahip çıkan, ölümüne biz bu darbelerin karşısına dikileceğiz yani. Evet. Biz de baş başa vermeyince taş yerinden kalkmaz diyoruz. O nedenle el ile tutuşmaya devam. Sayın Günler, taşeron işçiler günümüzde birçok şirket tarafından kullanılmaktadır. Taşeron işçiliğin özellikle inşaat, tarım, taşımacılık ve madencilik sektöründe yoğun olduğu gözleniyor. Türk İş'in taşeron sistemine bakış açısı nedir? Zaten bunu takip ediyorsanız gazetecisiniz. Tek Türk İş bunun önderliğini yapıyor. Ancak seçimden önce biz buna güzel vaatler ederek o zamanki Başbakanımız Sayın Davutoğlu çıktı biliyorsunuz basın huzurunda toplantılarda yaptı. Taşeron bir senelik çalışan taşeron işçileri kadroya geçireceğiz dedi. Onların tabii şeyleri var böyle yanlış uygulamalardan, o mikrofonda konuşmak değil ama icraata girdiği zaman Maliye Bakanı'na takılan sendikalarımıza bazı işlerimize haksızlık olacağı üzere takılan şeyleri düzeltmek için bunu biz var yüzümüzde hükümetle beraber Türk İş Konfederasyonu ve bu konfederasyona da dahil olmak üzere devamlı görüşüyoruz. Bunu güzel bir işçimizin memnun olacağı şekilde, işverenimizin memnun olacağı şekilde onları düzenlemeye çalışıyorduk. Evet. Derken işte bir başbakan değişimi oldu.
efendime söyleyeyim, bu başbakan da ona aynı Sayın Davutoğlu'nun yaklaşımına paralel olarak yine görüşmelerimiz devam ediyordu. Maalesef bu Fethullah belası çıktı şu anda da işte darbe üzerine biraz da, ama işçilerimiz burada, vatandaşımız rahat olsun. Muhakkak yani işçinin yararına, sendikaları mutlu edecek şekilde, işvereni mutlu edecek şekilde bir kıvamına girecektir. Ben buna inanıyorum. Taşeron işçilerin en kısa zamanda müjdeli haberler almasını ümit ediyoruz. Bildiğiniz gibi asgari ücretin brüt tutarı 2016 yılının tamamı için 1647 TL, net tutarı da 1300 TL olarak belirlendi. Asgari ücrete yapılan bu iyileştirme için neler söyleyeceksiniz? Şimdi bu tabii yani şöyle bir aileyi düşünecek olursak biz her zaman her ay Türk İş olarak asgari geçim indirisini açıklıyoruz. Murat kardeşim de sağ olsun devamlı zaten her ay gazetelerde bu yayınlanıyor. Kurtarmaz. Yani bir 4 kişilik aileye 1300 lira kurtarmıyor. Yani bir kira, bir çocuğu okudan falan. Yani şu anda giydirilmiş ücret yani gıdası, bakımı, kirası, okulu 2700 liraya çıktı şu ayıyla itibaren. 1300 lira az ama zamanında da biliyorsunuz daha azdı. Bu hükümet zaten seçim vaatlerinde de bunu net 1300 lira yapacağım dedi. Herkes de onayladı, tek başına iktidar yaptı. Demek ki bu 1300 liradan mutlu olmamakla beraber bütçemizi düşünerek sağduyulu arkadaşlarımız bu partiye oy vererek iktidar yaptı. Evet. Ama daha önceki yıllarda Temmuz ayında asgari ücrete bir zam yapılıyordu. Bu yıl öyle bir durum söz konusu olmadı. Belirlenen ücret yıl boyunca geçerli oldu. Muhakkak onu da yapacaklar, mecbur yapacaklar. Yani onu da sendikalar olarak biraz da Türk İş Konfederasyonu'nun takibindeyiz. Evet. İnşallah güzel bir şey yaparlar diye düşünüyorum. İnşallah biz de ama yani bekliyoruz. buna %100 de yapsa şu andaki bu asli geçimden ilgili kurtarma gibi bir imkanı yok. Ama herkes de şunu iyi bilmesi lazım, bütçe de bu yani. Başka ne bileyim var, ona bir şey diyemiyoruz ama yani işçilerini, memurlarını rezil etmemek lazım. Yani bunlar emek sarf ediyor. Yani bilhassa işçi kesimi amele gibi çalışıyor, usta gibi çalışıyor, öyle mi? Bunların da şeyini düşünmesi lazım. Bizim temennimiz inşallah bu hükümette şöyle şu darbeyi tam atlattığı zaman İnşallah. bunlara da eğilirler diye düşünüyoruz. Evet, inşallah. Maddi ya da manevi yönden hem işçilerin kendisini hem de ailesini olumsuz yönde etkileyen iş kazaları ile ilgili cezaları yeterli buluyor musunuz? Şimdi hatta zaten bu kanunlar çok işverenlere karşı çok büyük cezalar getirdiler. Ve biz o kanundan doğan şeyleri şey yapmıyoruz ama bunun denetimini yapamıyorlar. Evet. Yani müfettiş altındanmış, kimden ne yok, torpillerle mi, bilmem neyle mi, onu anlayamadık ama biz bunlar üzerinde devam ediyoruz. Bilhassa bu maden kazalarından sonra hakikaten hükümet edenler de, muhalefet edenler de, meclisteki bütün temsilcilerimiz bu iş kazalarının üstünde ciddi bir şekilde gidiyorlar. Ve son 2-3 senedir de bu iş kazalarıyla ilgili işverenler de bunlardan çok şikayetçi ki bizi o tabi mutlu ediyor. Yani çok büyük ceza müeyyideleri uyguluyorlar. Kanun çıkardılar. Ama bunun denetimi yetersiz buluyoruz biz. Denetimini de biraz daha, yani müfettişleri yetmiyor herhalde Türkiye genelinde. Biraz daha sıkarlarsa biz sendikalar olarak, işçiler olarak çok mutlu oluruz. Öyleyse belirlenen ceza tutarları ile ilgili herhangi bir sıkıntı yok. Sadece denetim mekanizmasının yavaş çalıştığını ifade ediyorsunuz. Peki Türk İş olarak hükümetten beklentileriniz neler? Hükümet işte önceki sorularda belirttiğim gibi bu asgari ücreti biraz daha işçi arkadaşlarımızın geçimleriyle ilgili biraz daha rahatlatırlarsa çok mutlu oluruz. İkincisi dediğiniz gibi işte bu iş kazalarına evet kanunla da yetinmeyerek bunun denetimini biraz daha sıklaştırırlarsa daha iyi olur diyoruz. Ve bir de en son işte biliyorsunuz en çok önemli noktamız şu taşeron illetinden bizim bu işçileri kurtarmalarını temenni ediyoruz. Evet. Yani bunu
şöyle böyle muhakkak yapmaları lazım. Yani bu kölelik yasasından falan bu işçilerimizi kurtarması lazım. Değil mi? Madem ki biz bu devlete bak nasıl işçi demeden, memur demeden, halk demeden, kadın demeden, çocuk demeden demokrasi nasıl sahip çıkıyorsa, hükümetinin, Cumhurbaşkanı'nın nasıl arkasında duruyorsa biz de onlardan rica ediyoruz. Onlar da bizim biraz daha iyileştirme yaparlarsa çok mutlu oluruz. Katkılarınızdan dolayı çok teşekkür ederim. Ben Sayın Güner. teşekkür ederim. Sağ olun. Siz de sağ Sağ olun. olun. Türk İş 4. Bölge Temsilcisi Sayın Edip Güner sorularımızı yanıtladı. Başka bir röportajda tekrar birlikte olmak üzere Çukurova Press ailesi adına güzel günlere kavuşmayı diliyoruz. Hoşçakalın.